Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 January ni 28 tlawngkai ni hnih zan ahcun CNDF le BPLA raldo tlang dingin tim an tuah thu BPLA hruaitu in a rel. Bamaw Airport le SAC Battalion pawl KIA in an la ih Phakan le Laishin ah vanzam in bom an thlak rero. Ayadaw peng SAC ṭantu sungkua ih kum 14 mi le kum 16 mi SAC in an that ih PDF ruak tiah thu an thehdarh. Seihphiu le Myaing peng ah SAC le Pyusawṭhi kah an tong ih mi paruk an thi, meithal pathum an long ngah. Seihphiu ah nan CDM an rak kai ih kut a hawi ruangah ralkap sen thum an kap that. Sagaing peng ih SAC ralruk duty bom an puah ih pahnih an thi. US in ramleng bomnak pawl a titawp lawk ruangah Thai Myanmar ramri ih raltlan pawl tuamhlawm awknak lamah an talbuai. Saya Maung Khin Min Danuhphiu mual a liam. China tuah DeepSeek AI US company pawl hrang nortu ṭha a si tiah Trump in a rel ti thuthang pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak hram dingah ka lo sawm. CNDF le BPLA raldo tlang dingin tim an tuah thu BPLA hruaitu in a rel. Bama mipi zalennak ralkap BPLA le Chin National Defence Force CNDF cu ralrelnak le raldonak ih ṭuan tlang dingin timtuahnak an nei rero, tiah BPLA Commanding Officer Ku Saung Kha in a rel. Chin Brotherhood ih Emergency Fundraising tuahnak program ah tuvekin a relmi a si ih, CNDF thawn thu tampi kan rel tlang, raldo tlang ding tiangin tim kan tuah. A thupi bik cu kannih BPLA cun Kawl cun Kawl umnak hmunram lawngah raldo ding ti vek ruahnak kan nei ve lo. Khui hmun ih kan do a si khale kan domi cu SAC le an ho pawl an si rori ding ti kha a thupi bik. Ziangahtile mai hmunram vial luat in zalen khal sehla rampi zalennak diktak a ngah thei hrih lo tiah kan hmu. SAC a hram ih phong ding timi thupi kai feufeutu kan si, tiah Ku Saung Kha cun a rel. 2025 kum sungih a ngia hmunram tluan le Chin ram ah ralrelnak lam kan ngaihsak a ṭul tuk, tiah BPLA cun kan ruat ih, cumi hrangah ralrelnak le operation hrang timlamnak khal ziangmawzat kan nei, tiah a rel. BPLA le Chin Brotherhood hi kutkai aw in ral kan do tlang ding ih, cumi lenglam ah khuarei hrang rualremnak le kekar tlang vivo dan ding zuam in hma kan la vivo ding, tiah BPLA hotu Ku Saung Kha cun a rel. BPLA hin Karen ram ah ralkap hmunpi an nei ih, saklam Shan ram ah ralkap hmunram pakhat, Sagaing le Makui ah ralkap hmunram pakhat ṭhan bet in, tufang hi a ngia ralram ah training an pek rero thu, cuih training pawl an ṭheh tikah kutkai aw ih raldo tlang dingin tim an tuah thu thei a si. 2024 November ni 9 ni si thokmi CNDF ih inntek ṭuanvo laknak CB Operation Falam khuapi lak MJ cu fehpit rero lai a si ih, Falam khuapi sungih SAC hmun dang hmuahhmuah le ralkap thazaang an run thlak betmi pawl khal an rak thianfai thluh thei zo ih, Vankau tlang ih Khalaya 261 ṭatkung vial a tang thlang. Chin Brotherhood ih khuapi lak operation pawl ah hin Chin Brotherhood le an alliance pawl ṭangtlang in hma an lakmi a si ih, cuih an alliance pawl lakah hmunrawn ih Kawl pawl khal ziangmawzat an tel tiah thei a si. Bamaw Airport le SAC Battalion pawl KIA in an la ih, Phakan le Laishin ah vanzam in bom an thlak rero. Kachin ram Bamaw peng sungih Bamaw vanzam ṭumhmun le SAC ralkap battalion hrekkhat cu KIA an lak ngah hnuah kah awknak a sosang zet lai ih, SAC cun vanzam in Phakan le Laishin hmun pawl bom a thlak rero tiah tualsungmi pawl in an rel. KIA in January ni 26 sim lamah Bamaw vanzam ṭumhmun le a kiangkap cu an thianfai thei zo ih, cumi hlan January ni 25 ni khalah khan Pukpi Battalion Ahmahṭah 366 le Ṭeng Battalion Khun 006 khal an rak la. Raldo ṭeng pakua lai an long ngah a si. Kachin ram sung kah awknak a hleice in Bamaw khuapi lak kah awknak ah a cose sawn ih ṭang SAC cun mizan January ni 27 simlam nazi 5 le minit 50 hrawngah khan Kachin ram Phakan peng sungih KIA Brigade 9 Battalion 6 hmun cu raldo vanzam in bom an va thlak rero ih January ni 26 ni khalah Laiza khuakiang ih Laisin hmunah bom an thlak tiah thei a si. Tufang hi Bamaw ih ral an sun ruangah Phakan cu vanzam in bom an thlak rero. Ka nu neh lo hleitawl vuak ti vek a si ko. Bamaw ih ral an sun ruangah tu vekin an thinheng an hrik thla si bik, tiah ralram thuthang hram pakhat cun a rel. SAC hin January ni 8 ni khalah KIA Battalion 6 hmun vanzam in bom an rak thlak dah ih dawrkai nupinu pakhat thi in midang pakhat in hriam a rak ngah. Tu ih Bamaw khuapi lak do awknak ah hin SAC hin Sakakha 21 an sunral phangin raldo vanzam an hawi nasa a si bik. Ayaraw peng SAC ṭantu sungkua ih kum 14 mi le kum 16 mi SAC in an kap that ih PDF ruak tiah thu an thehdarh. Sagaing ramṭhen Monywa District Ayaraw peng Titjinji khua ih bukhuar SAC ralkap pawl cun anmah ṭantu sungkua ihsin kum 14 mi le kum 16 mi mino pahnih telin khuasungmi pathum an that ih PDF ruak pathum kan ngah tiin thu an thehdarh riangri tiah thei a si. Mizan sun January ni 27 sun hnu nazi 1 le minit 30 hrawngah khan Titjinji khua kiang ih hramlak ih ceng Titjinji khuami SAC ṭantu kum 14 mi Mawng Wah Ṭoh, kum 16 mi San Tu Chit le kum 14 mi U Phu Zaw te pathum cu Titjinji khua ih daibual ding ih an tlunglam SAC ralkap le Pyusawṭhi ralruk ih duty pawl in an rak kap ih a hmun ah an thi cih. Tui mithi pathum hi anmah ṭantu an si. An pathum in Titjinji khualeng ih hramlak ah an um. Khuakawmte ah a si ko. Khuasungah daibual dingin an ra tlung duak kha PDF an ra tiah thuthang dik lo petu an um ih ralruk duty Pyusawṭhi pawl in an rak kap. An pathum in a hmun ah an thi cih. Thu umdan cu anmah le anmah thuthang dik lo pe aw sual in an that aw pang a si. Cucu kanmah PDF that ngah vekin an post. Mah le mah an tuahmawh awkmi an khuhmawinak ah an thil timi a si, tiah tualsung dothlengtu thuthang hram pakhat cun a rel. SAC hrang tlang ausaktu lobby pawl in Telegram ah PDF pawl in pukpi fate thawn rak ah an tum thu thufelfai thei cia in an rak bawh ih PDF pathum an kap that. Tuahcop pistol pakhat, biakawknak icon pakhat an long ngah tiin fiangfel tuk vekin thuthang an thehdarh. Hi thu ah tualsung dothlengtu ralkap pakhat cun, "Kah awknak khal zianghman a um lo. Zohman in kan va do lo. Anmah ṭantu mipi an si kha. Sun nazi 1 le khuai hrawngah anmah le anmah an kap that aw. SAC hin anmah ṭantu rori hman tu vekin an that. Pyusawṭhi pawl ih sungkua pawl khal an him cuang lo. Curuangah kan zate ral hi zoha an si timi hmuthiam in mipi lamah ṭang cio kei uh," tiah a rel. Tulai hi Ayaraw peng sungah SAC le dothlengtu ralkap karlak ah boruak a ṭang hliahhlia ringring ih mipi ralkap in khuapi an kap ding timi thuthang ruangah SAC hin kilhimnak a thuah thip in an la ringring tiah thei a si. Seihphiu le Myaing peng ah SAC le Pyusawṭhi kah an tong ih paruk thi in meithal pathum an long ngah. Magui ramṭhen Seihphiu peng Ṭhamaṭhauh Pyusawṭhi khua cu January ni 26 zing nazi 10 hrawngah ṭum hnih, simlam nazi 2 hrawngah ṭum hnih, a zaten ṭum li Black Eagle Dawn Force in drone hmangin bom an va thlak ih SAC ralkap pahnih an thi. SAC lam in drone le pukpi thawn an zum hmang ih an run kah ciamco ruangah tualsung mipi lakih mi pathum hriamhma na tuk lo an ngah tiah thei a si. January ni 26 zing, zing nazi 6 le minit 45 le nazi 7 hrawngah SAC ralthuam tuahnak hmun Kapasa 21 ihsi hmunram hal ih ra pok SAC ralkap 20 rual cu Black Eagle Drone Force Bumathai ho pawl in kutdirh bom in an rak puah bet. Tuizing January ni 28 zinglam nazi 11 hrawng khalah khan Myaing peng General Admin zung ihsi Mandalay lam pan ih feh SAC ralkap pahnih cu Myaing Pakapha Kulin Mui ṭaphuai le Kusansi ṭaphuai pawl in zinkap ihsin an rak bawh ih an kap. Pakhat thi in a dang pakhat khal na zetin an hriam ngah tiah thei a si. Cuih pawl hnen ihsin MA1 meithal zun khat, ziandawng 17 an long ngah. Tuizing thotho ah Myaing peng Lin Dago palik kem ih SAC ralkap le Pyusawṭhi pawl cu khuasungah bom kam le mipi ti le rawl rui an feh lai fangah Myaing Pakapha, Pakapha a hmat ṭit ṭayin, Salinji SSDF ṭatphuai le Myaing Pakapha Myaukpaing zung pawl in an rak nam hruak ih SAC ralkap pathum thi in hriamhma pu khal an um tiah an rel. Cuih SAC ralkap pawl hnen ihsin BA63 meithal zun hnih an long ngah tiah thei a si. Saihphio ah non CDM an rak kai ih kut a hawi ruangah ralkap sen thum an kap that. Magui ramṭhen Saihphio peng Saihphio ihsi Ṭangyang feh zin ah SAC ralthuam tuahnak hmun Kapasa 21 ih SAC ralkap ṭuan lai sen thum Aung Ci San le non CDM pawl rak kai dingin thu an suh lai ah tharum thawh ih mipi ralkap kut thlaktu SAC ralkap sen thum pa cu an kap that tiah Pakokku District Battalion 4 ih ṭuanvo neitu in a rel. January ni 25 ni sun nazi 2 le minit 50 hrawngah Saihphio peng Auhsaih khua Sungsi Yazu dawr ihsi ra tlung Kapasa 21 ih SAC ralkap ṭuan lai sen thum Aung Ci San le harhdamnak lam tlangbawi zung ih non CDM mi pathum cu Saihphio ihsi Ṭangin feh zin ah mipi ralkap in rak kai dingin an rak cek hai. Cuti ih kai ih an rak cek lai ah sen thum Aung Ci San cu talpolok in mipi ralkap pawl kut a thlak ruangah an kap ih a hmun ah a thi. Harhdamnak lam tlangbawi zung ih acozah hnaṭuan pathum cu zawn lungten an um ruangah thu an suh hliah ngah in SAC kut hnuai ih ṭuan peh nawn lo dingah thu an cah ih an thlah sal tiah an rel. Saihphio khuapi ah bike thawn an ra. Harhdamnak lam hnaṭuantu pawl cu kan sim vekten ṭhaten an um. SAC ralkap pa khal ṭhaten kan sim ko nain zu a ri thawn kan ralkap pawl kut a thlak ih an kap a si kha. Zawn lungten um niak no sehla kut zungzim hman ih dai loin kan khor tum nain tiah Pakokku District Battalion 4 ih an hotu pakhat cun a rel. Tuiṭum ih rak kaitu pawl hi NUG kut hnuai ih number 1 ralram Pakokku District PDF a hmat 4 ṭayin, ṭakhuai 1, ṭakhuai 2 le ṭakhuai 3 pawl ih ralkap pawl an si. A thitu SAC ralkap sen thum Aung Ci San ih kut sungin bike pakhat, phone pakhat le document cahnah pawl an lonsak. Sagaing peng ih SAC ralruk duty bom an puah ih mi pahnih an thi. Sagaing ramṭhen Sagaing peng sung ih SAC mawṭaw tlar ra feh ding hrang hmaihruai ih ralruk duty an thlahmi pawl cu Lingyung Nginawng Guerrilla Force in bom in an puah ih SAC ralkap pahnih an thi tiah thei a si. January ni 26 zing, zinglam nazi 8 le minit 15 ah Sagaing Monywa Suibu zin tluan Sagaing Phunsang tlawng kiangah Division 33nak ihsi ra pok SAC mawṭaw tlar hrang kilhimnak la ding ih an thlahmi SAC kut hnuai ralkap mi pathum cu mipi ralkap ih an rak kam ciahmi bom umnak hmun ngelcel ah to in zu an in laifang ah mipi ralkap in hlaral ihsin bom an vun ti puak ih pahnih cu a hmun ah thi in pakhat in hriam na zet a ngah. A thitu pahnih hi Sagaing khuapi Ziya veng ih Pyusawṭhi training kaisuak thar an si. US ih ramleng bomnak a titawp hruak ruangah Thai Myanmar ramri ih raltlan pawl tuamhlawm awknak ah an talbuai. January ni 14 ni ihsi thokin US ram cun ramleng bomnak hmuahhmuah tawpter thluh lawk ih thla 3 sung zohfel dingin President Donald Trump ih thu a suah ruangah Thai Myanmar ramri ih raltlan pawl harhdamnak lam ih tuamhlawm awknak ah an talbuai zet tiah thei a si. Sizung hrekkhat cu an khar cih ruangah mina pawl khal sizung ihsin an tlung hai. US ih raltlan pawl harhdamnak lam bomnak International Rescue Committee, IRC cun ni 90 sung bomnak an col lawk ding. Thla 3 hnuah an pehsal tla a si thei, a fiang hrih lo. Curuangah tuini ihsin Mela asilole Belakaw raltlan kem ih sizung le raltlan pawl harhdamnak lam hmalaknak zaten kan cawl thluh. US in ramleng bomnak a tawpter thluhnak ih a sawhhngawngmi a si, tiah raltlan bomnak ih hnaṭuan pakhat cun a rel. Harhdamnak lam hmalaknak vial si loin Thai Myanmar ramri tluan ih milai covo lam cangvaitu pawl kom, minu le mimal sawn pawl hrang cangvaitu CSO pawl kom pawl khal tui boruak in a hngawng hai ih hrekkhat pawl kom tla cu an cawl thluh lawk tiah thei a si. Myanmar ram ih ṭongphung phai lam mithiam hleice cangantu Saya Mawng Khin Min Danuh Phiu mual a liam. Myanmar ram pumhuap ih calai le a hleice in ṭongphung phai lam ih rinsan um zetmi cangan thiam Professor Retired Mawng Khin Min Danuh Phiu cun tuini January ni 28 zingpit ah khan mual in liamsan a si. Zinglam nazi 12 le minit 30 ah ka pa Mawng Khin Min Danuh Phiu cun zum lopin mual in liamsan thut thi, tiah a fanu in social media ah a ngan. Ṭongphung phai le calai lam ih kutsuak ziangmawzat cabu in tantatu Saya Maung Khin Min Danu Phiu hi Myanmar ram pumhuap ih calai le ṭongphungphai ih kan rinsan zetmi a si. Tarnat in in cemsan a si, tiah Saya Maung Khin Min Danu Phiu ih a tlawngta bang cangantu pakhat cun a rel. Saya Maung Khin Min Danu Phiu hi 1942 January ni 2 ni ah khan Irrawaddy ramṭhen Danu Phiu peng ah a rak suak ih tuini mual in liamsan ah hin kum 84 a si. Yangon University Myanmar Sa Department ah Professor rei zet a rak ṭuan hnuah 2002 kum ah khan retired pinsin a rak la ih a dam sungah calai khawvel ih rotling cabu ṭha zetzet 30 deuhthaw le cahram rotling ziangmawzat ngan in ro ah in tanta a si. China tuah DeepSeek AI cu US company pawl hrangah nortu ṭha a si, tiah Trump in a rel. Milai thluak hnaṭuan dan zohṭhim ih tuahmi hna phunphun ṭuan theitu computer thluak AI cu tuisan thar ih san lingletter thei thluhtu ding ti an ruahmi a si ih China ih tuahmi DeepSeek AI hi America company pawl hrangah nortu ṭha zet a si, tiah US President Donald Trump cun a rel. Tui China ih tuahmi DeepSeek AI hi a man aw ol in a cak zet fawn ruangah serthiamnak kutsuak ṭha zet a si, a ti ih tui China company ih DeepSeek AI a ra suak hi kan ih company pawl hrangah nehnak kan co theinak ding ih in cok thotu si hram seh, tiah Florida peng ih a thusimnak ah a rel tel. America ah leitlun ih scientist thiam bik an um, tiah China hruaitu pawl in ka hnenah in sim dah, tiah Trump cun a rel ih curuangah China company an tuah thei vek man ol si a ṭha ih a cak zetmi AI technology cu American company khal in kan tuah thei ve ding a si, tiah Trump cun a rel. Tuizan kan thuthang than ding cu hi zat in kan duhtawk hrih ding. A cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Thaizing khalah thuthang tharhlam dang thawn tonawk kan zuam pei. Nan zaten ihmuh thaw mangṭha uh law.